Piancilna a lian 37. Joseph le a sanggamte. A pa tawlkhat a tenna Kanaan gamah Jacob teng hi. Jacob innkuante tangthu hih bang ahi hi. Jacob kum 17 pha ahih manin a sanggamte tawh tuuhon cing hi. A pa zite Bilhah le Zilpah tapate tawh tangval ahi uh hi. Joseph in a pa uh kiangah amaute siat gamtatnate a gen hi. Tu-in Israel in a tadangte khat peuhpeuh sangin Joseph itzaw hi. Bang hang hiam cihleh a teek khitin a neih a tapa ahi hi. Amah in ama adingin puantualpi bansau khat a bawlsak hi. Ahi hangin a pa un a sanggamte khempeuh sangin amah a itzawkna a sanggamte in a muh uh ciangin amaute in Joseph mudah uh a, nuamtakin amah hopih thei lo uh hi. Tu-in Joseph in mang khat man a, amah in a sanggamte lakah a gen ciangin amaute in amah mudah semsemna-in nei uh hi. Amah in amaute kiangah, "Keima mat hih mang ngai un. Eite in lo lai-ah buhlom i hen a, keima buhlom tho-in dingtang hi. Tua kimah note buhlom kikhawm a, keima buhlom mai-ah kun uh hi," a ci hi. A sanggamte in ama kiangah, "Kote tungah nang in hong uk ding a, kote tungah ukna aana nei ding na hi hiam?" a ci hi. Tua ahih ciangin amaute in a mangte le a thugente hangin amah mudah semsem uh hi. Tua ciangin amah in mang dang khat man a, tua mang a sanggamte kiangah genin, "Mang dang khat ka man hi. Ni, kha le aksi 11te kei mai-ah hong kun uh hi," a ci hi. Ahi hangin amah in a pa le a sanggamte kiangah a gen ciangin a pa in amah tai-in, "Nangma mat hih mang a bangci mang ahi hiam? Kei le na nu le na sanggamte nang mai leilakah a kun dingin hong pai ding ka hi uh hiam?" a ci hi. A sanggamte in amah haza uh a, ahi hangin a pa in hih thute a ciamteh hi. Egypt ah Joseph kizuak. Khatvei a pa uh tuuhonte a cing dingin Shekhem gei-ah a sanggamte a pai hi. Israel in Joseph kiangah, "Na sanggamte in Shekhem ah tuuhon cing uh hi lo ahi hiam? Hong pai in, amau kiangah hong sawl ning," a ci hi. Amah in a kiangah, "Hiah om ing," a ci hi. Tua ahih ciangin amah in, "Tu-in va pai inla, na sanggamte le tuuhonte a cidam hiam va thei inla, kei kiangah thu hong zasak kik in," a ci hi. Tua ahih ciangin amah in Hebron kuam panin Joseph sawl a, Shekhem ah amah va tung hi. Gamlakah a vak kawikawina mi khat in mu a, "Bang zongzong na hi hiam?" ci-in a dong hi. "Ka sanggamte a zong ka hi hi. Amaute in koi lai-ah tuuhon cing uh hiam? Hong gen in, hong thum ing," amah in ci hi. Mipa in, "Amaute paikhia zo uh hi. Bang hang hiam cihleh Dothan ah pai ni a cih uh ka za hi," a ci hi. Tua ahih ciangin a sanggamte nungah Joseph pai a, Dothan ah amaute a mu hi. Amaute in gamlapi-ah amah na mu uh a, amaute nai-ah amah hong tun ma-in amaute in amah that ding na vaihawm uh hi. Amaute khat le khat in, "Hih lai-ah mangmanpa hong pai hi. Tu-in hong pai un, amah thatin dum sung khatah lawn ni. Tua ciangin gamsa khat in amah ne tum khin hi, i ci ding hi. A mangte bang a suak hiam i mu ding hi," a ci uh hi. Ahi hangin Reuben in tua thu a zak ciangin, amah that kei ni, ci-in amau khut sung panin amah honkhia hi. A pa kiang a tunpih kik theih nadingin, amau khut sung pan a hotkhiat theih nadingin Reuben in amaute kiangah, amah that kei un, hih gamlak dum sungah amah lawn un, ahi hangin amah bangmah cih kei un, a ci hi. Tua ahih ciangin a sanggamte kiangah Joseph hong tun ciangin ama sitlai a puantualpi bansau a hawkkhiatsak uh hi. Amaute in Joseph la-in dum sung khatah a lawn uh hi. A dum pen a hawm hi a, a sungah tui om lo hi. Tua ciangin amaute an ne dingin tu uh hi. A khuadak uh leh Gilead panin Ishmael mite a kalaohte tawh singnai, lingsi le mira paknamtui pua-in Egypt ah puaksuk dingin a pai mu uh hi. Tua ciangin Judah in a sanggamte kiangah, i sanggampa thatin amah i thahna im lehang bang metna om ahi hiam? Hong pai un, Ishmael mite kiangah amah zuak ni, amah bangmah cih kei ni. Bang hang hiam cihleh amah i sanggampa, eima ci le sa ahi hi, a ci hi. A sanggamte in ama thu mang hi. Tua ciangin Midian mi sumbawlte in hong nawk hi. Amaute in Joseph kaito-in dum sung panin domkhia to uh a, Ishmael mite tungah ngun sekel 20 in amah zuak uh a, amaute in Egypt ah Joseph a paipih uh hi. Reuben dumah paikikin dum sungah Joseph a om lohna a muh ciangin amah in a puan balkek a, a sanggamte kiangah ciahkikin, tangvalnopa om nawn lo hi. Kei bangci ding ka hi hiam, a ci hi. Tua ciangin amaute in Joseph puan la-in keel khat go uh a, a sisan sungah a puan diah uh hi. Amaute in a puan tualpi bansau a pa uh kiangah puak uh a, hih puan ka mu uh hi, na tapa puan hi hiam, hi lo hiam, tu-in thei in, a ci uh hi. Amah in Joseph puan ahih lam thei a, ka tapa puan ahi hi. Gamsa khatpeuh in amah netum khin zo hi ding hi. Joseph kibal nengawp ahihna up loh nading om lo hi, a ci hi. Tua ciangin Jacob in ama puan balkekin a kawngah puanhampite tenga a tapa hangin ni tampi sung a kap hi. A tapate le a tanute khempeuh in amah hehnem uh a, ahi hangin amah hehnep zawhin om lo a, hi lo hi, a kapsa in ka tapa kiang leinuai-ah ka pai ding hi, a ci hi. Tua bangin ama hangin a pa kap hi. Tua kikal sungin Midian mite in Egypt gam sungah inn cingmang Faro nuai-a ulian ahi Potiphar tungah Joseph na zuak uh hi.